Ain Tinkrabuluk, KYKL Amadi, KCP Apunbagi, Mioi Ani, Security Force na Fare Haidi. Police ki Pawi Matungina, Manipur Police na, KYKL gi Active Kadaradu Faki Vrihari, Fare ba Mioi Adudi, Seb Style Imphal West Finance Secretary, Yaikomba Mite alias, Tauba alias Wanglen alias Shintha, Mioi Asi, Kaksing District ki, Wabogai Therapy Shaktagi ni Haidi, Mahak, Haryana gi Gurugram dagi Faki Vani Haidi. Mioi Shidagi, mobile phone Mari, Tuan ba address Yauba, Aadhaar card Ani, driving license Ama, PAN card Ama, SBI ATM card Ama, Airtel Payment Bank card Ama Amadi, Khudak Visa card Ama Funky Hari, KCP Apunbagi Active Kader ni Haiba Mioi Aduna, Sagol Sam Johnson Singh alias Pandum, alias Nongsaba Chay Kuntrai Toy, Mahak, Imphal West District ki, Langjing Achauba Awang Lekai Dagi ni Hari, Mioi Asi, Imphal West District ki, Wangoi Police Station na Konba, Naran Konjin Makha Lekai Dagi Faki Vani Hari, Mangon Dagi, mobile phone Ahum Amadi, side bag Ama, Fang Bangam Ki Hari. Donate blood, save lives haiba wakal londa nongmagi oiba blood donation camp ama pangthokre. Asian Hospital and Research Institute amadi Transfusion Medicine RIMS Hospital Imphal gu kusam naraga Kwagatheda leiba Asian Hospital and Research Institute ta blood donation ni camp adu pangthokhibani. Camp adu ga mailena hospital adugi Assistant General Manager Wangkhai Rakpam Roversion na phongdorakpada lamdam asida leiriba miyamna anaya yawpu matamda igi awatpa lerekpa adu khadang oirabasu mateng pangma ngamnabagi wakhalonda ngasigi blood donation asi pangthokpani blood donation camp aduda punna miyo yankhai romna idan tawgani amadi ngasi pangthokliba donation asi makhatanasu pangthoknabu khonagani haidi. Akoi Manipur da leiriba akoi gi I awatpa sing ase kharadaju akoi mengkhatpa ngamjanaba nakoi hospital gi staff akoi gi participant yankhai manga nakoi donation asi pangthok sabani patung takpa Zahi da so koi pangthok pangamnaba smaina blood donation ase hona jage ngasi ge koi target se mi 55 ki target ne koi staff ki koi donor hai tare ko